Ay, ang guna naman. Unsa naman ni oy? Wa naman ni mao ni trabuhan ni. Nya wa ye bigit tagpo dali don, awa na oy. Binuon ang mga style na your teacher, of course. Daghan kang bildo, oh. Of course. Wala, oy. Ito, maglabada, magkwana na. Thank you.
kalitro. Ini mah ada di sini. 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 Ini mah ada di sini